Malɛ kɛ nhiam, Nuɛri. Report ɛmɛ bɛ wee kɛn tin kɔn tin tekɛ Gambela rol Ethiopia, cɛ bok kɛn diaal kɔ̱kiɛn. Bi ruac nan kɛn tin kɔn tekɛ Gambela kɛ report tin kɔn tin nööŋkɛ. Ruac kɔn diɛw jɛ ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö bɛr ɛn ci kɛn dhɔran mɔ mi cal kɛ mak kɔɔdäni ci kɔn ɛn ɣöö ci kɛn mak ɛn ci kɛn na mak rɛy wec, ci kɔn dee diaal kɔn tuɔk ci kɔn kɛn ɛn. Report mi cä jek wa bɛr their plan right now. Wa go̱r kɛn ɣöö dee kɛn dhɔr ɛmɛ mi cal kɛ mɛ i̱ ŋäc kɔn Pul Dɛŋ, wa go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Pul Dɛŋ dee kɛn dhil mak. Report nɛmɛ mi tuɔɔk cɛ rɛ mi ŋäc kɔn ɛ. Dhɔrɔ cual kɛ mɛ mak kɔt cɛ ŋɛ dan mi ci ko̱r mi cɛ dee rom ca lat ɣöö ci dee ni cikɛ wee dee ni Ethiopia. Ca dee ni ca lath gua̱th mɔ lo̱c ci kɛn bɛr tin kɔn dɔ̱ŋ dee gak Nuɛri kiɛ Nuɛri kɔn dee wee nyieeny kɛ bɛr. Ci di mëë ci kɔn ŋa̱c ni cikɛ kɔn näk dhɔrɔ cual kɛ mɔ i̱ mak kɔt. You know, ci ko̱r mɔ yɛ pakäni. Tɛ right now plan diɛn ɔ diɛn ɛ wa dhɔrɔ mɔ mi cual kɛ mɔ i̱ ŋa̱di, mi cual kɛ mɔ i̱ Pul Dɛŋ. Wa Pul Dɛŋ go̱r kɛn ɔ dee kɛn mak. And another report, piny ni bɛr in kɔn tin ruac kä social media. Ti bɛr ti kɛn kɛ media ni kɛn, diɛw jɛn ɔ tëë kɛ bath mi pay kɔk kä Gambela, bath mɔ duŋ community kä. Bath mɔ ci kɛ lat ɔ bi kɛn ɛ näk dɛr mɔ ka Mabol kɛn Itaŋ. Kɛ post mi ci kɛn ɛ post ɛn mɔ. Bath ɛ pay kɔk kä Gambela kiɛ bath community kä duŋ Nuɛr zone. Kɛ jɛ report dan cɛ jɛ gua̱a̱th mi ɛ wa kɛn bɛr go̱r kɛn bi kɛn ɛ bar dɛr mɔni. Ce̱tkɛ ta̱yɛ dan cikɛ bath in nhiam ci kɛn ɛ näk kɛ jɛ. Kɛn bi kɛn bath mɔ bi kɛn ɛ näk, to right now mi lɛr rɔɔdɛ ɛn mɔni. Min dee ku lar jɛ yɛn ɛn, jɛn ɛn Nuɛri. Tin te rol Ethiopia kɛ Gambela dhɔran. La na ŋuaŋ nɛ ti mɔ lɛ tiɛ yuaŋ kɛ yɛ. Jiök ni ciaŋ ba yɛ näk, ba yɛ lɛl inɛnɛ. Kɛ yɛn human being, right? Human being la rɔ da, la jɛn ɛ careful. Gua̱n tɛɛr mi jɛ jiök nɔ ben lät kɛn ɛmɛ bi dhil take seriously. Like kɛn cɛn gua̱n tɛɛr cɛn dee moc kɛ chance mi cɛ jiök nɔ bɛ lät kɛn ɛmɛ, especially bär, the real number one enemy. Mi ci kɛn lar nɔ bi nɛ yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r, bi nɛ yɛ lät kä riɛk, you don't have to sleep. Lar yɛ thuɔ̱k, a raan ci go̱r ɔ bɛ tɔ̱ɔ̱c. Ɛ kɛn ni bath bi kɛn ɛ näk. That is what I'm telling you right now. Bath pay kɔk kä Gambela, bath Nuɛr zone, duŋ Nuɛr mi pay kɔk, ɛ kɛn bi kɛn ɛ näk. Kä bi kɛn ɛ näk, dee duɔ̱p a buɔl ɛmɔ. So go̱r jɛn ɔ bɛ wä kä yɛn ni ti kɔn tekɛ Gambela. Ɛn ɔ please be careful. Kɛn a nyuak rebel ti, cua gui̱ny jɛ ni ɣöö lat kɛn baŋ. Cikɛ lat ni baŋ, la lat kɛn mi lät kɛn. Ɛn cia moc kɛ ŋuk, la bar mi jɛ mi jiäk kiɛ lar canɛ go̱r, canɛ tiɛt ni ɣöö ɛŋu, ɛ thuɔ̱k. Ɛ mɛn banɛ ŋa̱c jɛ nɛ. Ɛn ɣöö dee kɔn gak bɛr, yes, dee kɔn gak bɛr, but problem jɛ nɛn kä kɔn. Ala kɔn ti kɔn under kumɛ la thuɔ̱k. Kumɛ. Mɛ la kumɛ buny. Ti kɔn under kɛ. So mi tëë mi lɛ rɔɔd, especially kɛn road mɛ kiɛ dupi jɛ na kɛ kɛ. Dhɔr Ethiopia thɔŋ mi kɛ buny la ka gaŋ ni kɛn ni tin kɔn ti la dee ni kiɛ police ni. But police ni yuaŋ kɛ bɛr. Kɛ ri police ni bä kɛ bɛr bɔni. You know, yuaŋ kɛ bɛr. Ɛn Nuɛr ci ŋa̱t lɛ gaŋ ɔ cɛ bal lɛ gaŋ dhil la jɛ wi̱i̱ a bar kɛ dee duɔ̱p kiɛ ba jɛ näk. So ŋu bi kɔn lɛl ɔnɔ. Nɛ mɛ la jɛ a gɔaa ɛn ɣöö ba la na ba la ni ti kɔn te nhial. Ɛn ɣöö kɛn ni ti they are planning something big. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö mi te thi̱n. Bɛr ci kɛn puɔ̱nydan ci kɛn bi pɛl unless canɛ kɛ kɔn joc kɛn puɔ̱ny bɛr ti. Unless canɛ kɛ joc ɛ jɛn ɛ bi kulɛ gɔaa. Let look at this. Ci pay kɛn kɔn näk thiɛk gua̱th mɛ right now they are bragging ɛn ɣöö bi nɛ thurbilun bi nɛ näk. Bath mi pay kɔk ɛ nyɔk kɛ tɔ̱ kɛn bikɛ dhɔr cual kɛ mi Pul Dɛŋ bi kɛn ɛ mak. Ku ŋuɛni Pul Dɛŋ kɛ Pul Dɛŋ, ya dee ti riɛk tëë thi̱n ci kɛn dee wä thi̱n kɛ tin wuni thi̱n. You know, nɛ ti ci kumɛ, nɛ ti kɛ ji̱ wec. Mi cɛ cop kä ji̱ wec ɛn la kɛn a nɛn. But nɛ mɛ riɛk nɛ mɛ ɛ road transport ni jɛn lo jäl na kɛ thurbiɛl ti piny kumɛ. La kɛn a wi̱i̱ a näk, especially dhɔr cual a buɔl, mɛn ɛ dee duɔ̱p kam i̱ ta̱ŋ kɛn ɛ Gambɛl jɛn gua̱da la kɛn wä wi̱i̱ a näk thi̱n run. Mi go̱r a buɔl ɛmɔ go̱r jɛn ɣöö dee jɛ guic kɛ guic mi dee guic ɛ kumɛ Gambɛl. Kuɔmi jɛ la na nak a thi̱n ni run. Ŋu mi ca jɛ woc? Ŋu mi na cär kɛ kui̱dɛ? Kä dee kɛn tɔ̱ la kɛn a gɔ̱r ciaŋ ni ɣöö bi nɛ näk ram ɛn te lese mi la na gɔ̱r ciaŋ ni ɣöö bä bɛr bä kɛ näk, bä bɛr bä kɛ lɛl nɛn. Ca ran dee bi go̱r ba ji̱ thiec. Wal kɛn kɛn kɔl a kula ruac kɛ yɔp bi kɛn la thuɔ̱k bi kɛn a bi kɛn kɛ näk. Pay kɛn kɔn nɛ gua̱th mɛnɛ. So thopɛ message mɛ kam jɛ ni ti kɔn ti kä Gambɛla. Na go̱r kɛn ɣöö bikɛ guic bi kɛn mɛn daan duɔ̱ɔ̱p daan di na nhiam kɛ jɛ bi kɛn ɛ nɛn. So na ci li̱w baŋ.